Pa mai ang tu lo i cen lau man un a. Tuni kikhawm lo ding mah. Nasep. Sangkah kawm nasep kawm teng tawh, sushi zial kawm tawh i ciang a. Kipat ma in maw, lungdam kohna dan hi, hong nei nuam ing. Tuni note mai-ah, Pasian thu hong gen ding maw. Sia Cin om hi ta leh, ya, Pa Kap Mungte ya, a tampi tak om hi ta se mah leh, Sia Pate khong om hi ta, Sia Khai Boihte, Sia mah, na min mangngilh. Sia mah Cing Khek. Om zihziah hi ta se mah leh. I maw kei, hong seh khangno makaite tung leh, khangno makai khempeuh tungah lungdam ko masa ing. Sorry peuhmah, excite lua kisa, dih bang puduk puduk ce. Siapa cih danin hana dulsette hih phot dia le. Vekpi in. Pumpi tawmkhat sipai dan. Blood pressure. Kipat nading, Lai Siangtho mun khat hong sim ning. 2 Corinthians, Korintu nihna a lian 13, neu 5. Thu-upna sungah a om takpi mah na hi uh hiam? No le no ki-entel unla, kisittel un. Note sungah Jesu Khazih a om lam no le no kithei lo na hi uh hiam? Santak a cing zo lo na hi kei uh leh na kithei ding uh hi. Thu ngen ning. Lungdam ngei Topa, nangmah in tuni-in nong piaksa Topa Pasian aw, hih khangno kikhopnate ah Topa Pasian, nangmah in na tate mai-ah Topa, nangma thu, nangma kammalte genkhia dingin nangmah in kei a genkhia lo in nangmah in hi inla, nangmah in kei ka kamte hong zang inla Topa, nangmah in tuni-in ka kikupkhop ding uh nangma thute nangmah in na tate mimal kim khat ciat in theihtel siamna a neih theih nadingin nangmah in thupha hong piaksak ta in ci-in thu kong ngen Topa Pasian aw. Thugen ding sangah la dawng nih dawng thum bang sau ci bang le a kingap zaw hi maw. ZIA USA khawmpi sawt lo ang tung di tan tuta heu la kidemna khawngah lut dik ia ci zaw e. Thugen khawng pen ha i ci, thugen khawng i ci hang baih vet lo veve mah hi maw. A baih vet lohna Pasian thugenna pen, i ut banga i gen ziau thei lo. Koi ci gen nim cia. Pasian thu pen hih dana vanglian ahih cianga ei mihingten pen hih, i ut dana kigen ziau thei lo a, Lai Siangtho mah ama kammal mah sim tangtanga i hih kei leh hih, ama i kammal lo sia ei i bulphut in ka cih ciang hih dana i kam, Pasian kammal mah sim tangtang kei leh i kigenkhia thei kei, i gen ding zong kithei kei. Ka gen dan. Ahi bialbual kha maisak unla. Korintu a nihna, a lian 13 a neu 5na cih mah bangin, tuni-in kong thugen ding, method of self-examination ci. Ei le ei ki-ettelhna a dan. Maw, koi dan, a dan. Kikumkhawm nuam maw i vekpi in. Kong thugen pen, nai sawt vet kenteh, minute 30 zong hi khol kenteh, ahi hang damtaka ang gen hiathiat ding. Tua hi ciah hehpihna tawh na ngaihsak un. Maw. I tel lohna om a le zong man ciang kidong thei. Ai ke kikum thei. Ka genna na tel kei ua le zong kikum thei. Maw, sang kikahkah pian ahih cianga discussion lam dan pian a. Discussion dan a hi ding ahi hang pen, kong dotte pen no nong dawng uh ciang pen na lungsim sung vua na dawng ding. No le no. Ei le ei, i kim i pam a teng theih sang ei le ei kithei pen zaw ahih ciang maw. No, ei le ei kidawng ding. Tua hin, ka cih dan mah thulu, method of self-examination. Koi dan, a dan, ei le ei ki-entel ding. Dotna, tuna dotna ang paisak nin. Ask yourself, ei le ei kidong ding maw. What do you desire, love and motives? Nangin bangin, bang hia na deih, leitung nuntak sung bang hia na deih, banga na it, banga na tup, banga na ngimna maw. Na hehpihna tawh na ngaihsutsak vo maw. I deihna, nang i deihna, nang i it, leitung a na it, tupna le ngimna, tuate ngaihsun ni. A nihna, na lungtang in bang deih maw? What does your heart desire? Hih ei Christian mite hi cianga, leitungah pen i nuntak sunga na nam nih om den e. Pasian gam a ding le, Pasian gam a ding nungta ding maw, leitung a ding nungta ding? Christian hihna tawh zong leitung nuntak ding baih kei, kei experience tung panin zong kong gen nop ah. I Paul in a cih mah banga Roman a lian 10, a lian, Roman 7na sungah a genna, ka hihnopte ka hih kei a, ka hihnop lote ka hih. Ei mihingte pen i theih dingah Christian i hihna tawh i kithei ve, mawhna le siat, mawhna le what is good and what is bad kithei e. A hoih le a hoih lo kithei e, cia tua i cia i leitung nuntak sunga Christian i hihna tawh haksa ngiat maw. Haksa ka cih cia hi nana, na khat limlim pen hoih lo cih thei in khat vei ciang kihih kha vat zel, kihih lo kha zel. Tua i cianga kong genna in tawmvei hui hong dik zel phon dingin. Ka kong tung ma ni thum ni li sung bang kei le kei ah self, koi ci dia, self preach lo dia. Kei le kei thugenna ka hin. Pulpit mai-ah i ding veve ciang ki excite veve sam in maw. Dena ka cih dan ma, bang ahi a na deih, bang hi a, what do you desire, bang a na deih, bang a na itna, na tupna, na ngimna. Tua bek tham lo ah, tuna Christian hihna tawh, dena ka cih dan ma, leitung a ding nungta ding maw, Pasian a ding nungta ding? Tua i cianga ki-entel ni maw. Tuni pen khangno youth service ahi cianga a tamzaw nu le pa zong om in, a hiang khangno khempeuh maw. Ka lawm le gual vive ei kithei, tua kong dot nop ah i ei pen Christian kici thei ei ve. Mi khempeuh in Christian hi ing kici thei. Tua i cianga hih kong dot nop ah, dena kong dotna, what do you desire, love and motives? Bang hi a na deih, na itna, na tupna, na ngimna bang hi a? Christian hi in, mi khempeuh in tuna lampi gei a va pai in tadawngsate kiang khawng ahi ta leh zongin, a hoih mi hoih lo, ei muhna mi hoih lo i koih dan maw, ka cia kham thei gui thei ci dan ahi dan. Jesu na upna va ci leng, mi khempeuh in ci thei e, ken Jesu, I am a Christian, kici thei e, kei Christian mi hi ing, kici thei ngiat. Kibaihlak thei ngiat. Kibaihlak thei e. Tua i cianga i Christian ngeina, i Christian i hih mah banga i nuntak sungah, i Christian life, i Christian nuntak sungah ettelna kisam e, ei le ei. Do you have Christ in you? Jesu gum takpi, nei takpi mah maw? Dena ka kipat ma, ka tut kawm a zong ka gen hin. Thukhen ding a pai hi keng maw? Hi kei, hi Pasian tawh ka kizopna tungtawn a koi ci dia, ka phawk semsem mah hin, ka thupisak in hi zong, ei le ei zong ki-ettel ding thupi sa e. Tukum pen i pawlpi a ding picin kum ahi bek tham lo ah, leitung lam bek tham lo in, kha thu lam ah zong picing lam kisam sang. Kei mahmah tung pan a kipan maw, kei le kei tung pan kiphawk ka hih cianga, kei pen thukhen za a nei hi lo, Pasian bek ahi cia, a hiang i ken ka sanggampihte koici, ka pawlpi mite koici, khangnote koici maw, huh thei ding, i Hi dan a ka nun, kong gen nopna, tuna kikhai, ka kumte uh khangnote ko kikhai bek tham lo a hi dan a, i kei muhna tungtawn a maw, pawlpi khangno sungah ka ci ciang hi dan a, kikhai luan, Pasian thu lamah kilawp man a hiang hi dan a, koi ci dia, kipiakkhiat ngam lam, koi ci ka gen dan ni thei. Hi dan a, i kampi bek hi mai thei ciang a, tua hi cia i khangnote maw, hong gen nuam hi. Heh mai thei mi, heh mai thei mah ni uh teh ka genna tungtawn a, a hiang, kong phawksak mah, thukhen ding hi keng, hong phawksak hing. Kei le kei zong kiphawk ka hih ciang a, i ki-ettelh kul limlim e. Ki-ettelh kul limlim bek tham lo ah, Lai Siangtho sungah, Mangmuhna sungah, Mangmuhna lian 3, a neu 15 pan 16na cih mah bang a, Pasian in, note, sa la sa lo, sa la sa lo, vot la vot lo. So, tua hi ciang a khangnote, ei pen Christian hi cin, are you either hot or cold? A vot masa, i vot le vot vet ding, i lum le lum vet ding in, tua hi kei le Pasian in, sa la sa lo, vot la vot lo na hih ciang ua, ka kam sung panin hong siakhia ding hing ci. Tua hi ciang a, hih tuhun leitung hun a, leitung ten leng technology lam hi ta leh, a tamzaw hih khangnote thei, social media lam hat lua, like, sensang lua ci lo dia. I hun tam la lua. Kei bang zong, tawlpi khat ka hun hong la lua. Facebook te khawng, Instagram te khawng, hi dan a, Snapchat ci dan, tuamtuamte, hun hong lan tuate, i hun hong lan Lai Siangtho sim ding nangawn zong thadah mai e. Kei, na kha, tawm ve. Ki-excite luan. Ka lungsim sungah ka gen ding teng om in, ka kammal, gen bawlbawl khang, sorry. Hehpihna tawh, ngaihsak kik lai un la. Kong gen nopna i hih, dena ka cih dan mah, hih ka thugen thu, bulphut Lai Siangtho pen Korintu nihna lian 13 a neu 5 hin, tua kong dotna hi, ei le ei kidong, ka hun, ka thugen ding ka kipat ma hi kong dotna hin maw. Hih, khangnote, ei le, i nuntak sung bang hi a i deih. Mihing i hih manin, leitung kham le gunte nate kideih thei mah. Tuate, yes, Pasian i hong piak hi, Pasian in zong pia thei na khempeuh a bawl amah hi. Tua hi mah, tua bek tham lo ah, ama ding hun piak, i piakna sanga ei i deihte maw, hanciam kei zaw ni. Tua ngaihsutsak un maw. Kipan nai lo maw. Ka thugenpi kipan ngai lo. Ka thugenpi ah, dena ka cih dan mah thulu, method a dan, koi dan a ei le ei ki-entel ding ci a kong genna hin, i David in, Late nambat 139 sunga, a vekpi a tua tungtawnin maw, ka thugen ding kikum nuam ing. Hih tengah ka gen ding teng hoih tengah ka gelh sitset in ka gen ding teng exercise lua ka cia lumlet mang gawp ing hong maisak un. Dena ei le ei, discussion bawlna kong dot sa khin bek tham lo tuna i kikup ding i pai ma nambat khat ah, phawksakna, reminder maw, reminder, kong neihsak nop ah. Ei mihing khempeuh maw, leitungah a hoih khat zong om kei hang maw. Genesis, Paunak a lian 6 a neu 5 na sungah bang ci hiam cih leh, ei mihingte ngaihsutna pen sia lua, every imagination of the thoughts of his heart was only evil. Pasian in leitung mite a et cianga ngaihsutna limlim uh, a ngaihsutna uh le, a ngaihsut imagination, a ngaihsutna uh pen sia ngiat hi ci ei ve. Tua hi cianga hih pen, hih tuna kong gen uh, hong phawksak nuam maw. Ya, kiettelna i kikup man kong phawksak nuam. Mihing khat, ei khat beek zong hoih lo. Khat zong kihoih lo. Tua bek tham lo, Jeremiah lian 17 a neu 9na bang ci a, na khempeuh ah lungsim a sia pen ci. The heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? I lungtang mihingte tuna Na hoih a sem tampi tak om mah e. Hi na, a hoih nuam vive hi hang. A hiang i mangngilh loh dingah ei hoih ngiat lo. Hoih ngiat lo. I hoih ngiat loh nang kiphawksak nuam hing. Tua bek tham lo, Roman a lian 3 a neu 9 pan 20na bang ci a, Paul in a diktat, a thuman kuamah om lo. No one is righteous. No, not even one, ci ve. Tua hi cianga i reminder hi kong i discussion i bawl ma kong phawksak ma number khat ah i lungsim a koih dingah kua mahmah hoih lo hing. Maw, kua mahmah kihoih lo. Tua hi cianga kihoih lo hi cianga ei le ei ki-entel ding. Dena ka cih dan ama mi khempeuh in kei Christian hing, ken Pasian um ing, ken Jesu um ing kici thei e. A hiangin a tawpna i kong gen nop ah, kihoih lo. Ahi cianga ei le ei ki-entel ni. Ki-entel ding kong deihsak nan perfection, I'm not, koi dia perfect, i hoih, a dik, i diktang theih nading a hoih pen a ding ang gen hi lo. Hanciam ki bang hang ci leh, i ei hih zawh ding hi lo. Bang hang ci leh Pasian hehpihna hanga beka maw kihih thei hi ci tua ang gen nuam ing. Tua bek tham lo ah mihing khempeuh i hoih bek tham lo ah, kong phawksak nop ah, mihing khempeuh khat le khat en ei sungah i conflicts nei a, haksatna ciat kinei. Haksatna ciat ka cih ciang Galatia lian 5 a neu 17na sungah bang ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh ci le sa lunggulhna in kha deihna tawh kituak lo a, kha deihna in ci le sa lunggulhna tawh kituak lo hi. Na gamtat nop bangun na gamtat theih loh nadingun tua nihte khat le khat a kilehbulh den hi. Tua cianga mihing khempeuh i hoih bek tham lo ah i sungah pen kidona om den. Christian i hih ngeina, Christian i hihna tawh i sungah kidona om den hi ci tua ang phawksak nuam ing. Discussion na sungah pai nin, Late na ka cihna mah banga Late 130 le, Late number 139 sungah, number khat ah dena ka thulu ka bulphutna methods of self-examination. Ei le ei koi dana, maw a dan ki-entel ding. Late number 139 tang 23na bang ci hiam cih leh David in Pasian kiangah a thungetna in, Pasian aw, kei hong entel inla ka lungsim hong thei in. Kei hong sit inla ka ngaihsutna hong thei in. Hih Late number 139na sim leng, a vekpi a sim gai leng, i Pasian phatna zong hi. Phatna bek tham lo David mahmah in ama i Pasian kiangah, Pasian phatna le Pasian phatna bek tham lo ama nuntakna tungtawnah amah le amah a kitheihtelna tua zong kimu thei hi ci hong gen nuam ing. Verse 1, verse 1 hi lo. Number khat ah maw, koi dana method a dan. Invite God to inspect your life. Pasian pen na nuntakna maw hong en dingin amah i invite sam in maw. David i a cih mah bangin, Topa aw, ka lungsim hong entel in. Pasian aw, kei hong entel inla ka lungsim hong thei in a cih mah bangin, Pasian ki-entelsak ni. Bang hang hih ng ci ka hiam cih leh, ettel, ei le ei ki-entel ding thupi mah a hiang, nina ka cih dan mah mihing khempeuh hoih kim lo, i lungsim nangawn zong hoih lo ei cianga, tua pen ei le ei ki-ettel ding pen a hoih lohna Satan in hong ze-et thei e. Hong ze-et thei in, Satan in ei i hoih lohna, hoih lo i kitheih bek tham lo ah tua tungtawn pana i hong kai thei in i lungsim hong hih thei. Tua i hong bawlsia thei cia, tua i cianga i number khat ah a dan ah Pasian mah ki-entelsak ni, Pasian amah masasak in amah ki-entelsak ni ci. Late 110 a tang khatna ah bang ci hiam, Tang khatna ah bang kimu thei hiam cih leh, na khawl pak. Hih kong daihna zong excite pian ei cia tawm khat, you know, kei le kei ka daih theih nading maw. Tua hanga hong dai vat hing, na lau kei vo. Tang khatna bang ci hiam cih leh, Topa aw, nangmah in kei na hong entel a, nong thei khin hi, ci ve. Hih tungtawnah bang kigen thei hiam cih leh, David in pen ama nuntakna pen Pasian i muhna tungtawna, he depends on it. Ei pau a, koi ci dia, aman ama nuntakna muhzia pen Pasian i muhzia a mu. Tuan theisak hi, cin gen nuam ing. Tua bek tham lo ah, tang khatna pan tang gukna simsuak leng, a nuntakna theih bek tham lo ah, Pasian pen aman i na khempeuh a thei Pasian, mun khempeuh a om Pasian, there's mun khempeuh a om, Pasian i, sorry, sorry, Pasian i theih lohna khat zong om lo hi cih kimu thei. Verse 1 to 6 a maw. Tua bek tham a, a sagihna pan a 12na en suk leng, sim suk leng, David in ama genna, Pasian pen mun khempeuh a om hi, koimah taikhia thei keng. Tua hi cianga Pasian a vangliatna, ama i na theih loh khat zong om loh bek tham lo ah, ama i om lohna mun om loh bek tham a, tua hi cia, David in, Topa aw, kei hong entel in, tua hi cia aman ama i nuntakna muhzia pen Pasian i muhzia tawh ahihna, Pasian in na khempeuh thei cianga, tua hi cia Topa ka nuntakna hong en in ci. Tua bek tham lo ah, a neu 13 pan 18na sung ah sim leng, sung sim leng, mihing pianzia pen leitung pianzia maw, nature sanga lianzaw. Tua bek tham lo ah, Pasian i pilna le ama hong itna dan, hong bawlzia dan kithei maw, kithei hi ci. Tua tungtawnah Pasian in na khempeuh ama vangliatna bek tham lo ah David in thei ai ci, theih bek tham lo ah, a theih khit bek ah, Topa aw, hong zeh, kei mahmah hong entel in. Kei le kei, amah le mah a hoih loh lam kithei cia Pasian kiang, Topa, kei le kei ki-ettel sangin, kei nang i et, nong et bangin kei le kei ki-ensak in, tua hong phawksak hi. Ci, tua bek tham lo ah, Pasian pen, Pasian pen ama kammal i sim ciang, ama kammal sim semsem leng ei le ei zong kithei semsem e. Ei hoihna, ei thukhenna, ei lungsim paizia i muang thei lo ding Pasian kammal tungtawn a zong kithei hi. Tua hong gen nuam. Tua bek tham lo ah, topic a nihna, a khatna, Topa, Pasian mahmah i nuntakna kiensak ni, a nihna, God's correction, Pasian i maw, hong hilhna, hong thuhilhna. Late 139, a neu 22na sungah bang ci a, kei sungah siattheihna a om kha hiam, hong en inla, tawntung lampi ah kei hong kha in. Sorry, tawmvei. Tawmvei. Ka pai ma, kong pai ma ciamteh thei gige khinin ding ciang pen deep ka veve. Siapa nang i everyday experience hong thei sam hi. Hong thei siam hi. Off topic a dang ah gen zalvat nin. Tuni kihampha sa mahmah maw. Tuni khangno kikhopna, no pawlpi mite tutphah thak tungah tut khat a tham lo a, keima thugen, siapa thugen ma sanga keima thugen nong ngaih khak kihampha sa mahmah, hong gen nuam masa. Dena ka ciah number khat ah Pasian ki-enter sa. A nihna, God's correction. Pasian kihilhsak ni maw. Late number 139, a neu 20 le, tang 20 le tang 4-na ah, kei sungah siattheihna a om kha hiam, hong entel inla, tawntung lampi ah kei hong kha hi. David in ama, David in dena ka cih dan ma, ama nuntak zia et pen Pasian i muhna tungtawn ahih cianga, tua mah banga kei sungah siattheihna a om hiam, om kha hiam, hong en in. Mihingten ki-en, ei le en ki-en leng siatna vive mah hi kithei. Ahiang Pasian i hong ettelna David in lunggulh ahih ciang, ama dena ka ciah, ama nuntakna man, Pasian i hong et dana tua tungtawna en ahih cianga, Pasian aw, kei sungah hong siattheihna om kha hiam, hong entel in ci. Tua bek tham lo ah, hih a nihna, bang hang dia Pasian i hong correction, hong hilhna ci ka hiam cih leh, Paunak a lian 3, a neu 11 pan 12-na bang, Topa in, ka ta aw, Topa thuhilhna limtakin ngai in, hong tainate thu don in, bang hang hiam cih leh, pa in a pahtak a tapa a thu hilh bangin Topa in a it mite thu hilh hi. Pasian in pen ei le ei ki-ettel sang Pasian ki-entelsak bek tham lo ah, ama i maw, hong hilhna mang leng, tua hi leh ei le ei kithei zaw ni. Kithei bek tham lo ah, dena ka cih dan ma, ei le ei ki-en leng lungsim tawh, i lungsim pana hong kido thei Satan om gige ahih man, ei le ei hih zawh ding hi kei. Tua hong gen nuam ing. Tua bek tham lo ah, Hebrew a lian 12, a neu 6-na sungah bang ci hiam, bang hang hiam cih leh, Topa a it mite thu, Topa, bang hang hiam cih leh, Topa in a it mite thu hilh a, ta taktakin a ngaihsun mite a ta hi. Ka cih dan ma, Pasian, ei le ei ki-ettel sanga Pasian ki-ensak leng, amah kihilhsak leng, aman lampi man a thei mah hi zaw ahih cianga, amah in hong hilh thei zaw ding. Tua bek tham lo ah, Timote nihna ka pai man, kong phawksak nop ah, amah kihilhsak ni, amah correctsak ni, bang hang hiam cih leh, Lai Siangtho pen eite a dinga, Timote lian 2-na neu 10, 2-na lian 3 neu 16-na sungah bang ci hiam cih leh, thuman thutak hilh nading, a khialte tai nading, a man lote a manin puah nading, a manin nuntak theih nading, thuhilh nadingin a manpha mahmah hi. Cih mah bangin, Pasian i hilhnate pen koi dana kimu thei diam cih leh, Lai Siangtho sung pan bek mah kimu thei dinga, Lai Siangtho sung, Timote nihna a lian 3 a neu 16 cihna mah, a khialte hong taina bek tham lo ah, a man lote a mana, i lamkhelh cia a mana i nuntak theih nading. Tua hong gen nuam ing. Tua a thumna, Pasian i lam hong lakna lunggulh in. Late nambat 130, dena 139 sungah, 24, 24-na sungah, kei sungah siattheihna om kha hiam, hong en inla, tawntung lampi ah kei hong kha in. Ka deihna, tawntung lampi ah hong kha in. Pasian i hong hilhna man bek tham lo, ama i lampi hong hilh theih nading amah lunggulh ni, tawmvei khawl leuleu pak ni. Kei le kei, ka gen ding teng ka paidan man vet lo in kithei in, a hiang, Topan theisiamsak ta, hong telsiamsak ta in. Tawntung a tawpna, a thumna, seek God's direction. Ama i lampi man hong hilhna maw, lampi hong hilhna i lunggulh un. Bang hang hiam cih leh lunggulh, bang Bang hangin lunggulh ding hiam cih leh David in hih tengah ci-in ah tawntung lampi ah kei hong kha in ci-in. Tua in bang hang David in bang ci hiam cih leh, aman kumpi, David pen kumpi hoih mahmah, kumpi bek tham lo ah, hih in ah, Pasian tawh kizom mahmah hi ta se mah leh, ama i a hoih lohnate en leng, ama i galkap bu i zi tawh maw, thei ve hang mate. Tua dan a gamtat hoih lohna tampi tak om hi ta se mah leh aman lampi man Topa, ama hoih loh lam, ama i khialhnate kithei in lampi man hilh in. Tua hi leh lampi man hilh in Topa cih mah bang a, Late, Paunak lian 3 a neu 5 sungah bang ci, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Hiah kong simna, Pasian i hong makaih, direction hong lakna lunggulh in, bang hang cih leh zing ciang a piang ding thu en thei lo ei ciang a, David i cih dan mah, tawntung lampi ah kei hong kha in, i nuntakna sungah mailam thu ding, zing ciang a piang ding, tuni mahmah deng ciang a i kikhop man khit ciang hi ta leh, den mah second 1 khong, second 2 ciang a piang ding thu kuaman zong thei lo ei ciang a, tua Pasian i hong hilhna maw, Pasian i direction, ama i lamlahnate lunggulh ngiat ni. Tua bek tham lo ah, tua bek tham lo ah, ama i lamlahna bek tham lo ah, Pasian kiangah ama i lamlahna lunggulh bek tham lo ah, aman bang hihsak thei lai hiam cih leh, Jeremiah lian 1 a neu 5 sungah bang ci, pilna kisam a om uh leh Pasian kiangah ngen un. Mi khempeuh tungah Pasian dikin cing mahmah ahih manin hong pia ding hi. Kong genna, Pasian lunggulh ding, ama i hong hilhna lunggulh leng Pasian in a tate eite hong it ahih manin aman hong piak loh ding om lo hi. Tua bek tham lo ah, ei Pasian in eite tungah hong piak i hamphatna penpen ah, ama tapa Jesu hi bek tham lo ah, tua zong hi in, tua leh hong piak khat om la, free will, free will hong pia ve, ei le ei i deihtel theihna maw. Jesu gumpa tanpa sang, no le sang, no le sang, nang i Jesu i deihna, Pasian i deihna dan a nungta ding maw, nang i deihna dan a nungta ding, nang i nuntakna sungah nang le nang, nang deih a teel theihna zong pia, tua hong phawksak nuam ing. A tawpna lamah pai ning. Ka tawpna pai ma, kei le kei zong kithei. Kong gen ding teng ka lungsim. Pai pai ka gen a ni pai a hiang ka gente tawh kituak vet kei. Excite lua, excite lua, excite lua ka hih ciang a, khat, nungkha sawn pek a, a hun zangsa dih hin, Sia Cin hong sen. Bang lo teng tawh, lem lo toto in, sia hong hawh teng tawh, bang teng tawh hih ciang a tua, tuna hong tungta sam hih ciang a. Tuna hong lehlut to bang khat, hong lehlut to bang khat, ka kipat nading lam teng khawng tuna hong kipan ciang a. Bang a, hih kong gen nopna in, en non ka lungsim, ka ciapteh dan a hoih tang gen. Hih entel ni ka deihna in khangnote, ei tuna, 2024 bang hi tan, leitung pen kilaih semsem e. I technology na khempeuh khang lua. Hi na Pasian kiang pan i kigamlak theih nading tam lua. Tuna i khangnote kong dot nop ah, i nuntakna sungah maw, sangkah vive hi hang. Pawlkhat sangkah bek tham lo nasem zong om hang. Nasepna hi ta leh sangkahnate sangin maw, i Pasian i thupisak zaw hiam maw, Pasian i nei takpi hiam maw, i ki-entel ni, ka deihpi na, ei le ei ki-entel bek, ki-entel lo Pasian kiang huhna ngen ni maw. Bang hang cih leh i Jesu nei takpi dena kong cihna, Jesu nei takpi ing i cih pong hang maw, i kampi bek hi thei cianga lauhuai. Jesu nei takpi leng, Jesu nei takpi leng, Jesu nei takpi leng, i lui, a lui ngeinate bei in a thak, pumpi thak kinei ci ve, a Lai Siangtho ka ciapteh mah hi in, excite-na teng tawh mang kei in, Kong gen nop a tamzaw, i hih khangnote thugen zong siam keng, hehpihna tawh na ngaihsak un la. Hih kei le kei bek hi, kei le kei ka kiphawk bek tham lo a, no zong hih dan a hong phawksak nuam e. I ka thugen dan zong siam vet keng, kei le kei zong kithei luang. Hih dan ka kong gengente ka lungsim sungah kei koi ci dia movie dan hi le hih dan a a kipeipei keimah man a mu tawh kibang gen teling ka kong gen nopna na, i kitheih sawm ni maw, hong hanthawn nuam ing. Nisim biakinn khawng a pai pongin hih dan a kei nuntakna tungtawn a zong gen le, kikhawm pong zel, phone khawng kimekmek maw, hih dan a na khawng nisim kikhawmkhawm. Christian kicin, khatvei cianga kei le kei kidong thei zel, Christian kicin, hih dan a neu tung pek pa Sunday school khawng kahkah to in, hih dan a i Christian kici pongin, kei le kei kidong ka ve. I mi khat in hong pai inla, hiah mi pawlkhat kite kiangah ka lawmpa kiangah gospel thu nong gen thei dia cih dan, kei le kei kidong e. Kidong in gen thei kei leng kei le kei Christian kici pongin a bang Pasian nei takpi mah maw tua na dotna hong neisak in. Hih hong neisak tua hong gen nuam hing. Khangnote, i kong, tua hi kong phawksak nop, ka gen dan ding kammal in zong koih thei keng. Na, Mangpau a gen zalzal le beng pai zalzal inteh, khangnote, i khangnote reminder maw. Number one, know that you're not perfect. Your mind, your heart is not perfect in front of God. Jesu, when you believe Jesus Christ, maw, Jesu Gumpa Tanpa na san cianga, Jesu hanga, maw, because of Jesus, you're made right. And by faith, Paul said in Roman, thei lian keng, khial nuam keng, I don't wanna say the wrong chapter, but it's saying in Romans, because of faith, by faith that we are made right with God. Tua hi cianga, i number one, I want to remind everyone that we're not perfect, but I'm not saying don't try to be perfect. Perfection pen, i diktan theih nading pen, i hanciam nading, mihing leitungah a hih thei khat zong om lo. A hih thei khat pen Jesu bek om. Maw, Jesu bek in, he did it, everything. Tua hi cianga, i tuna kong gen nop zong, ka gen ding teng zong lutlut dan. I kong gen na, i Jesu in hih zo. Tua hi cianga, a hiang tua ci hang, i dena ka ci mah, kientel ni. Christian kici pongin, if you still live in the way you live, na nuntak zia, na pai zia dan, na nunglui, nidanga gentehna, nidanga i banga vakvak khat na hih bang leh, bang ci dia, nitak hong ciah hak, koi ci dia, na a hoih lo limlim na hih a leh, tuate pen na kilaih kei leh, na kilaih kei leh, tua in, bang ci dia, Jesu na nei takpi hiam maw? Bang hang ci, Lai Siangtho sungah Jesu nei takpi ten amau kilaih ci ve, they change. Tua hi cianga, I want to tell you, right now, I may not make sense maw. Like the way I'm saying the things, the words that I'm saying, it's all fumbling. But what I want to say is that in the Bible, Jesus say in John 6, Johan a lian, Johan a lian, Johan a lian 16 maw, a neu 4. 14 a neu 6 hi zawn. Tua sungah John chapter 14, verse 6 na, it say that God, Jesus say, "I am the way, the truth, and the life." I know hih kong gen thute pen ahi mang hang maw, kong deihsak hi maw. I tukum pen siapa ci, siapa in a bul, i pawlpi a dei bulphuh, picin kum bek tham lo ah, i kha thu lamah ken lunggulh ping. Like, kei note hong judge ding hi keng, note thu hong khen nuam hi keng. Bang cileh, hih banga Youth Pathfinder khawng i pai cianga, biakinn khawng kikhop cianga, ken hong gensia nuam hi keng, na heh vua leh, na heh mai un maw, i khangnote, bang hia, i gamtatna maw, i gamtatna zong kilaih, Jesu nei takpi leng i gamtatna zong kilaih. Jesu nei takpi leng maw, i lungsim paizia, na i hihna limlim kilaih. Tua hi cianga, khangnote tuni kong gen nopna, i number one ah, kuamah mah bang na hih zongin, na phawk den dia, you're not perfect. Hoih ngei kei teh, Pasian mai nang hoih ngei lo. Jesu na neih takpi cianga, Pasian in Jesu tungtawna nang ngen ahih cia, tua cia hoihna kimu thei pan ahih cia, tua hi cia i leitung cilesa ah picing bek tham lo, ya kha thu lamah zong maw, kei hong hanthawn nuam ing, tua thupi sa ing. Hih ka gen teng, ahi biabual na teng hong maisak un. A tawpna dingah, ka tawpna taktakah i Lai Siangtho mun thum hong sim nuam ing. Korintu nihna a lian 5 nem 10 na hi. Tua ahih manin, mi khatpeuh Khrih tawh a kipawl ciangin mi thak suak a, nina ka sim sawm pen hi a mai-a om in. Mi thak suak a, mi lui ngeina bei-in a mi thak ngeina a nei ta hi. Khangnote, hong dong nuam ing maw, no le no, no le no na kidawng un. Hih mun na thei lian un a, na sim kha ngei un a, Lai Siangtho, hih mun na sim kha ngei lian un a, no le no hong kidongsak nuam ing. Bang hang cileh, hih sungah bang, Khrih tawh a kipawl ciangin mi thak suak a, mi lui ngeina bei-in a mi thak ngeina. I hope maw, khangno, no vekpi uh a thei telsiam dingin, I hope you understand what it means. Hih kammal, Pasian kammal i hong cih, hong gen nopna na theih telsiam nading uh hong lunggulhsak ing. Tua bek tham lo ah, hiah Lai Siangtho a nihna, Romans 12, Romans 12 a neu 2, leitung mihingte gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim uh kikhel in Pasian kipuahphasak un. Tua hileh a hoihnate bang hi a, bang hi a, bangte in amah lungkimsakin bangte a kicing hiam, bangte a kicing hiam ci-in thei-in Pasian deihna na phawk thei ding uh hi. Hih sungah cih mah banga, a Mang lai-a hileh, do not conform to the world, to this worldly. Maw, khangnote. Hih leitung nate tawh kigawm sawm kei un maw. Tua hong gen nuam ing. Tua le Efesa a lian 2, Efesa a lian 4 a neu 21 pan 24. Jesu sungah a om thuman thutak hong kihilhsa le na zaksa uh mah bangin khemna tawh kidim lunggulhna hanga kisai nidanga mi lui gamtatnate uh suahkhia in na lungsim uh thaksak unla Pasian in dikna le sianthona thak, sianthona taktak tawh amah banga a piangsak mi thak, banga a piangsak mi thak na silh un. Hih Lai Siangtho, hihte kong simna, kong deihna in ka tawpna dingah, ka tawpna dingah cici zel hangin, hong paipai ka gen ding om om e. Ka hi en kei ka gen ding hong lutlun kong gen nopna i ka bulpi ki-entel ciat ni maw. Hi ka ciat lung Jesu nei takpi leng what I wanna na lungtang sungah na lungsim sungah ka hoihsak nop maw. Remember, Jesu nei takpi leng mi kilaih e, kilaih kibang ngei lo i cianga, tua i cianga hong theisak nuam ing. Tua bek tham loin a gen dan mah a tawpna taktak hi ta hi. A tawpna taktak i kong gen nopna ki-entel ni. I cannot stop saying that. Bang hang hiam cileh ka kum zong gol toto in koi ci dia experience zong kihau tete kei cia hi da leitung paizia zong ken thei semsem e. Tua i cianga khangnote bang hang dia ki-entel in, ki-entel in, ki-entel in cici kei a ka cileh kong lunggulhsakna hi. Like ken I have experienced quite a lot of things maw that no i theih lo, no one knows that I've done maw. Mi ka hih om tua i cianga i ka hih kikala tuate ka ngaihsut cia ka hih kikala nopna om mah a hiang tuate bei. So tua i cianga note like I don't want you guys to be like hi da kei i gamtat da gamta lo din maw. Like I want you to be different. Pasian sungah nuamsa i kei i tuak khak ngeite tuak na tuak loh ding uh tuang lunggulhsak tua i cia ki-entel ni. Tuna kong gennate ahi bualbual hang hehpihna tawng thum ing khangnote maw, a tamzaw khangnote i ka thugenna zong siam vet keng a hiang i hih Pasian hih nungkuma kipana Pasian i koi cia Pasian lunggulh ngiat maw. Pasian i like the glory of God, Pasian i grace, Pasian i hehpihna a liatna maw. Lamdang san hih lamdang sa lua lian lua i cianga i tua kong gengenna mah ka kammal zong cing kei, ka kammal zong man zo kei. Tua cia khangnote hong hansa, hong motivate bek tham lo ah hong gen nuam ing, hong phawksak nuam ing maw. Like look at yourself, look at the way you live your life and ask yourself, is it the way that a Christian person should live, or is it not? Or am I just saying that I am a Christian and I could do this? And tua le kong gen nop khat ah a tawpna taktak ah, a tawpna nihna, tawpna taktak ah Lai Siangtho mun khat tawh mansak len ding. A tawpna nihna i bang hang cileh Jesu gumpa tanpa sang ing ci-in maw. Yes, kici-in a hiang na ut bangbangin gamta kei aw. I want you to remind. Bang hang cileh Jesu gumpa tanpa dena Lai Siangtho sim na Khrih tawh kipawl cia mi thak suak ai ve. So I want you to remind i ki-entel unla Jesu na neih takpi vai mah. If you actually have Jesus Christ, you will see difference in your life. Na nuntakna sungah you'll see difference and it'll be hard. A tawpna nihna hia ka gen ding teng lutlut kik in hong gen mah in minute 5 om lai. Minute 5 nai ko sa mah minute 5 hong gen nuam mah ding. Nu zan zan bang banga nuntakna i don't live however you want because you say you believe in Jesus Christ. Maw, that is a very scary, scary thing to do. Nuntakna sungah lauhuai, lauhuai lua, lauhuai lua tua i cianga hong deihsak ing. A nunga tu khangnote hi ta se le, a mai-a tu hi ta le maw. Kei zong, I've been there. Kei zong a nunga tu, ken na gamtat dan uh. Kong el, ken zong gamta ngei ka cia ken thei. Tua i cia hehpihna tawh na ngaisak un maw. I ki-entel un. Please look at yourself. I bang hia. Hih kong thugente pen maw, hih pa gen hi ua, tua ci na cih vua le maw, that means you don't have the Holy Spirit. Bang hang cileh Holy Spirit, Kha Siangtho nei lecin maw, i Jesu na theihnopna hong lawpsak, khangnote. Hong theinuamsak, hong lawpsak, Pasian thu sung limlim ah hong lawpsak ahih cianga, hih kong thugente pen, Hih kong thugente pen ahi bingbung hang na telsiam un hong theisak nuam ing. Jesu nei takpi uh lecin maw, kei zong hiah ding ngam vet hi keng, a ut vet lo ing. Dena ka cia la sa zaw leng ut zaw ing. A hiang Jesu nei takpi leng kihangsan, kihih ngam. Bang hang cileh, en kihihkhiat hiang hong backup Jesu maw. Amah hong huh ahi cia tua in khamuanna hong neisak. Tua hi cianga a tawpna taktakah kong gen nop ah James a lian 1, James a lian 1 a neu 22, a neu 22na, 22 pan 24 sungna ah bang ci hiam ci leh, a za bek loin zakna bangin zuih sawm un ci. Maw, Pasian thu khawng, siapa i thugen khawng, thu khawng, biakinn a kikhawm in siapa thugen khawng zaza pongin, zaza in a hiang i zuih kei leh maw, like, do you actually have Jesus Christ? Jesu na um takpi na, Jesu na nei takpi na? Are you actually a Christian? Kidot huai sa mahmah ing maw. Siapate, Sia Khai Boihte khawng thu hong genin tua pen i za, a hiang i zuih kei leh, like, leitung ah i nuntak sung Pasian a ding kinungta loin leitung a ding nungta lai. Tua khangno teng phawksak nuam ing. A za mimal kim khat ciat Topan thupha hong piaksak ta hen.